Хакӗсем ӳсеҫҫӗ, лару-тӑру вара ниепле те улшӑнмасть. Тӗп хулана кайма та, каялла килме те чӗр нуша. Кун пирки пирӗн редакцине Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ҫырса пӗлтерчӗҫ. Чунӗсем тӑвӑлса ҫитнипе пире пулӑшма ыйтрӗҫ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма Алексей Зотиков ҫула тухрӗ. Шупашкара ӗҫе е вӗренме каймалла. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ 331-мӗш маршрутпа усӑ кураҫҫӗ. Маршрут тӑршшӗ вӑрӑм, икӗ хулара пурӑнакансем те унпа анлӑ ҫӳреҫҫӗ. 331-мӗш маршрут вӑл лайӑхах ҫӳрет. Автобуссем яланах таса, водительсем питӗ тирпейлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та маршручӗ вӑл питӗ вӑрӑм, ҫавӑнпа халӑх нумай пуҫтарӑнсассӑн сывлӑш ҫитмест. Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе пынӑ май маршрутка тулсах пырать. Хула пуҫламӑшӗнче пурӑнакансен вара шар курма тивет. Турист 331-мӗш маршрутӑн юлашки чарӑнӑвӗ. Кунта пурӑнакансем ларса кайма йывӑр пулнине пӗлтереҫҫӗ. Эпир те паян ҫака хамӑр куҫпа куртӑмӑр. Асӑннӑ чарӑну хыҫҫӑн та хула вӗҫленмест паллах, анчах та маршрутка унта чарӑнмасан та пултарать, ҫил евӗр иртсе каять. Тӑрса юлакансен кӗтмелли кӑна юлать. Халь ӗнтӗ эп тӑрап пӗр, наверное, 40 минут. Ултӑ автобус иртсе кайрӗ, 331-мӗш. Улттӑшӗ, так, пиллӗкӗшӗ чарӑнмарӗҫ, улттӑмӗшӗ чарӑнчӗ, ун ҫине лармалли ҫуккӑ. Халӑх туп-туллиех. Кашни кун ҫак вӑхӑтра ҫак улт сехетпе вунӑ сехет хушшинче ҫак остановкӑран ларса кайма питӗ йывӑр. Ҫынсем Тапаланса-тапаланса ишкӗрсе лараҫ. Мӗншӗн тесен каймалла ҫавах. Кашниех мӗнле те пулин вырнаҫса ларма тӑрӑшать. Ҫынсем алӑк патӗнче пулсан та пурте кӗрсе ларма ӑнтӑлаҫҫӗ. Виҫҫӗр вӑтӑр пӗр-пӗр маршрутпа ларса кайма ҫуккӑ. Ирхине ҫиччӗре тухсан вуннӑра та ларса каймастӑн. Питӗре тумалла ҫак проблемӑна. Пысӑк автобуссем ямалла. Ҫӳрекенсем меллӗ ларса каясшӑн, турттаракансем тупӑш тӑвасшӑн. Эпир халӗ тӑкаклӑ ҫӳретпӗр. Бензин, саппас пайӗсем хакланаҫҫӗ. Патшалӑх пире пулӑшмасть, пӗлтерет водитель. Пысӑк автобуссем илмелле тесе калама ансат, ҫапах та кам илет? Укҫа сахал мар кирлине калать вӑл. Паллах, икӗ енне те ӑнланма пулать. Анчах та ку ҫивӗч ыйтӑва татса памасть. Ҫапах та Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем шанӑҫа ҫухатмаҫҫӗ. Маршрутпа автобуссем ҫӳреме пуҫласан лару-тӑру улшӑнассинче иккӗленмеҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Никита Павлов.